Laxeldi orðin stór atvinnugrein víða heim og fer nú einnig ört vaxandi á Íslandi. Laxeldi getur haft jákvæð efnahagsleg áhrif á samfélög í dreifbýli, en það getur þó einnig haft neikvæð umhverfisáhrif. Laxalúsin smitar eldislaxin og nú á heimsvísu orðin stærsta vandamálið sem herjar á laxeldi í dag. Eldisfyrirtækin hafa brugðist við vandanum með lyfjafóðrun og böðun með ýmsum eiturefnum sem hafa áhrif á umhverfið. Lúsin hefur hins vegar náð að þróa ónæmi fyrir þessum efnum og því hafa menn í auknum mæli snúið sér að lífrænum vörnum og þá engum notkun hreinsifiska sem éta lúsina beint af laxinum. Í Færeyjum mikið kjörlendi fyrir laxalús og þar hefur laxalúsin verið gríðarlegt vandamál í laxeldi. Árið 2014 leitaði færeyska eldisfyrirtækið Hiddenfjord til Hafrannsóknastofnunar varðandi mögulega framleiðslu á hrognkelsaseiðum frá Íslandi. Góður árangur náðist fljótlega í hrygningu, frjóvgun, klaki og seiðaeldi í tilrauna eldisstöð Hafrannsóknastofnunar í Grindavík. Haustið voru 300.000 seiði flutt með flugi í fiskikössum til Færeyja og sett beint í laxakvíar með lúsasmituðum laxi. Hrognkelsin voru fljót að aðlagast og fljótlega fóru mælingar að sýna lækkandi lúsatölur. Þessi árangur vakti mikla athygli og boðaði tímamót í baráttunni við laxalús í Færeyjum. Þetta samstarf hefur síðan haldið áfram og Hafrannsóknastofnun hefur framleitt það bil 300.000 seiði á ári fyrir eldisfyrirtæki í Færeyjum en einnig á Íslandi. Stofnunin hefur frá upphafi unnið í góðu samstarfi við Stofnfisk HF sem nú heitir Benchmark Genetics. Stofnfiskur hóf stórskala framleiðslu á hrognkelsum á árinu 2016 og selur nú alltaf 3 milljónir seiða árlega. Á þessum árum hafa eldisaðferðir þróast mikið. Komin á markað sérstök bóluefni og fóður fyrir hrognkelsi þannig að heilbrigði og gæði seiðana fara stöðugt vaxandi. Flutningsaðferðir hafa einnig þróast mikið og nú eru seiðin sendt með gámum til Færeyja en brunnbátum til Vestfjarða. Miklar framfarir hafa einnig orðið í eldi og aðbúnaði hrognkelsa í sjókvíum. Lifun hrognkelsa hefur aukist og lúsatölur hafa lækkað. Með vaxandi laxeldi á Íslandi má búast við því að eftirspurn eftir hrognkelsum muni fara vaxandi á næstu árum. Einnig mikilvægt að framkvæma ýmsar stuðningsrannsóknir, svo sem uppbyggingu klakstops, kynbætur og ýmisverkefni til að auka enn á velferð og hreysti hrognkelsanna. Notkun á hrognkelsum í laxeldi frábært dæmi beitingu á lífrænum vörnum í góðri sátt við náttúru og eldisdýr.